صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда, вай шийна чу долаш йола РабиӀул-аввал бетта чу да вай, пайхамар ваьха вахар да ер, пайхамар Даьла кхеле дӀавийрза вахар да ер. Цунах хотталуш дола хӀама аргда вай, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, хутбатагахьа, тӀехьа дола пӀаьраска дийнахьа. Тахан цӀаьхха цхьа ди да, хӀара шера-шера вай къамо из ди дагадохаш, цунах бӀаьзза дохкаш, вай санна кхыдолча маьждигашка, цу наха сагӀа деш, дуӀа деш, Даьла гуш нах бийха-бийхаш, уж малагӀа нах ба аьлча, 1972-гӀча шера Буромах, Пригородни районе боабаьнна нах дагалаьций, из маьл кхайкабеш моттиг яьй вай. Тахан баьнна из болх бар вай. Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба, Дала ялсмален ахӀлой болба царех. Вай мехка дикагӀа бола нах цу заман вӀалла шеко йоацаш, Даьла кхеле дӀабийрзаб аьнна, ала йиш йола дийнахьа бар уж. Из моттиг цар яхар, тахан яхар, нах шоаш баьхача метте, шоай коа, шоай фусаме нах бахийта, бакъдолча хӀаман тӀехьа хӀама соцаде яхаш, из дехар цар да, вай да, тӀехьа тӀайоагӀаш вай тӀехьендар да. Къахетаме волча Дала ше цу вай мехка мел этта йола харцо дӀа а яьккха, цу мехка вай бакъо тоаенна йолаш, Дала ший хоза къахетам гучабоаккхалба вайна. Массавола саг ший цӀагӀа цӀаваха, ловш мел вола саг ший цӀен къахетаргволаш, вай кашамаш а, вай маьждигаш а паргӀатонца хургдолаш, Дала из бакъо тоайойла вайна. Цигача байна болаш бола нах, цар дозал, цар дакъа мишта да? ГӀазота байна нах ба уж. ТӀаккха из гӀазота байна венна волаш вола саг шахӀид яхар, هو من قتل دفاعا عن دينه, ший дин бахьанца, أو نفسه, е ший дегӀ бахьанца, أو أهله, е ший цӀен-нах бахьанца, أو عرضه, е ший сий бахьанца, أو ماله, рузкъа бахьанца венна волаш вола саг гӀазота ва из. والوطن, мохк, мехка бахьанца, мехка гӀулакх бахьанца венна саг. فيه, цу мохк бахьанца валаргахьа, الأهل والعرض والمال, цунгахьа хьа цӀен-нах юкъе боагӀа, цунгахьа хьа сий юкъе доагӀа, цунгахьа хьа рузкъа, хьа боахам юкъе боагӀа. فالدفاع عنه, мохк бахьанца валар, мохка тӀадоагӀаш дола хӀама бахьанца ший дегӀ дӀакъайлаваргдар, من أكرم الطاعات, Далла мутӀахьа хиларах дезагӀа сий долаш дола мутӀахьа хилар да из. Из воссаш йола моттиг, منزلة, цун моттиг сий долаш йола моттиг, Дала цун ялсмален чу кийчдеш да из. وأرفعها مكانة, моттиг лакхагӀа йола, сий долаш йола моттиг цунна кийчъеш болх ба мохк бахьанца веннача сага Дала луш бар. وقد كان عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамар хиннав, أسرع الناس إلى الدفاع عن وطنه, мехка тӀадоагӀаш дола хӀама сихагӀа юхатохаргахьа массаболча нахал тӀехьа сихо еш хиннав из. Иштта Дала Къуръан тӀа хьехабу уж мо бола нах: والذين قتلوا في سبيل الله, Даьла наькъагахьа байна болаш бола нах, فلن يضل أعمالهم, цар Ӏамалаш эшаргьяц шоана Дала. Дала цар Ӏамалаш совйоахаргья шоана, Дала ялсмален бекхам бергба царна. وينعمون, аьнна, хьоахадаьд, царна ниӀмат дергда Дала. Мишта ниӀмат дергда? Цар синош, أرواحهم, цар синош, في جوف طير خضر, баьццара оалхазара кийрамашкахьа цар синош ялсмален чу шоаш лайнача метте даржаш хургда шоана яхаш, гӀазота байна нах уж сий долаш хьехабу. ТӀаккха вай цига байна болаш бола нах, тӀема тешбенна нах бацар, Ӏалам нах бар, цхьа Мухьаммад Басир мехка мах болаш вар, из санна кхыбола дуккха дика нах бар вай, солихьинаш бар вай, мехка дог лазаш бола нах бар. Дала цар моттиг ялсмален чу хозагӀа йойла. Дала цар хьийга къа бахьанца, цига хьакхор ца боагӀаш байна бола нах бахьанца, Дала цу мехка вай бакъо мехка оттайойла. Из мохк Дала вайга юхаберзаболба, масса долча зуламах тӀехьа йоагӀача хана чу вай а, бусалба Сий долаш йолча хана чухь да вай, вай пайхамар ваьча хана чухь да, пайхамар Даьла кхеле дӀавийрза йолча хана чухь да вай, РабиӀул-аввал бетта чухь да. Вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, хаьттача: «Я РасулаллахӀ, эггара хьона халагӀа денна ди малагӀа да?» аьнна, пайхамарга хаьттача, пайхамаро денна жоп да: «Маккара араваьккха ди да шийна халагӀа хиннар, даь-воша Хьамзат вийна ди да», аьнна. Хьал цӀагӀара араваккхар, ший мехкара араваккхар, пайхамар воллашехь, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Дала из кхел цунна тӀехьа соцаяьннай. ТӀаккха Дала шийна дукхагӀа дезараш, чӀоагӀа зувш, бален согтонца зув, пайхамараш зув, солихӀинаш зув, иштта Дала цхьацца бален зийна хургба. Хьалха вай сибрах бага нах, тӀехьарча заман из моттиг тӀакхачарца, Дала цу баленах, цу согтонах иман чу долаш арадовла Дала товфикъ лолда вайна. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вай хӀара мовлат бетта, укх езача хана чухь хьоахаву вай из, из хьоахаварца пайхамара хатталуш долаш дола хӀама совдоаккх вай. Вай вӀашагӀкхетача метте, сагӀа деш вай дале, мовлат дешаш дале, таьзет дале, укх бетта чухь пайхамара сират дувца, пайхамара хатталуш дола хӀама дувца, дунен къамаьлаш ца доахаш. Дала из пайхамар дукха веза, цо леладаь хӀама дувца, Дала иман, товфикъ лолда вайна. Цхьа хӀама да вай цӀаькха хьоахаде дезаш. Сиха да вай лораш, вайга дехар деш да, кхайкарал де йоах цар. Иштта нах лоралургдолаш, лазарца болх чӀоагӀа сихбеннаб. ВаллахӀи, вай мехка хинна доацаш беса, дийнахьа-бийсанна, сутка, 60 сагал тӀехьа воал вай ца могаш хулаш бола нах. ТӀаккха дукха нах ба уж вай къаман. Арахьа Москве вай дахаш йолча паччахьалкхера дукха нах ца могаш хулаш, е хьалха хинна боацаш беса совбаьннаб. Лорале мишта да, лорале мел яхаш дола къамаьл телевизора чу лораш хьадеш ма латтий, цар яхачох ладувгӀаргда аз. Царна ха ма хой, царна дикагӀа кхетам ма дой из. Хьайна ца хой, ховчарна дӀахатта ма йоахий, бокъо лоралургдар вай. Вай дикагӀа да, монда да, цхьацца базар да, белхашта да. ГӀулакх йисте даьлча, саг ший цӀагӀа чувийзаш ма хьо, дукха йоаккхаш йоаккхаш, ший цӀагӀа йоаккхаргйолаш. Из а да вай, дӀахо дар дийца ма дийцадий, яха ма яхадий вай. Дала ший элчан Мухьаммада духьа из лазар вайна, бусалба наха гаьна доаккхалда из. Хала лазар да из, цунах маьрша довла йиш яц шоана. Шийна из атта хинначо, массанена атта долаш санна къамаьлаш ца деш бахьа да, нах маьрша ца бехаш бахьа ба. Цхьачоа атта хул из, цхьачоа хала хул из. Дукха вайна юкъе дика нах Даьла кхеле цу лазарах дӀа ма бийрзадий, Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба. Дала вай ца могаш бола нах, больнице болаш бола нах цу балех, цу унах боахалба уж. Вай духьал сатесса да уж берригаш, шоай низ ма кхоачча, цӀагӀа, маьждиге, шоаш долча метте царна дуӀаш де. ТӀера вайна бала дӀаайбергболаш Дала, иштта Даьлага дуӀа де. ДуӀано бала йохкалу, сагӀо бала йохкалу, пайхамара салават дахо бала йохкалу. Иштта цу хӀамашца гӀо лохаргда вай, Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Шо раьза дале, тоба кергбаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ валар цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀа а дийцар аз. Дала вай массане тоба къоабал долда. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل سيدنا محمدا رحمة للعالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، إن دخول الجنة, ялсмала чувахар, غاية كل مؤمن ومؤمنة, иман дилла волаш вола маӀа саги, иман дилла йолча кхалсаги, цунна тӀеххьара цунна дезаш, цунна ловш дола хӀама да из. ومطلب كل مسلم ومسلمة, бусалба мел волча маӀа сага, кхалсага деза дезаш, цар лохаш дола хӀама да из, ялсмале вахар. وذلك, из ялсмале вахар, هو الفلاح المبين, белгала долаш дола даьгӀал хилар да из. قال الله تبارك وتعالى, Дала йоах Къуръан тӀа: أصحاب الجنة, ялсмален асхьабаш, ялсмале гӀоргбола нах, هم الفائزون, даьгӀал хиннараш уж ба. Дала царех болба вай тхьовра хьоахабаь, вай байна болаш бола нах, Буронах байна нах, вай Сибрех байна нах, хӀанз тӀехьара Лазарах байна нах, вай дай-ноаной, вай тӀехьа тӀагӀоргдола цу ялсмален асхьабех даь, Дала даьгӀал хинначарех вай долда, Дала даьгӀал долда вай. وأعلى الناس منزلة في الجنة, цу ялсмален чу чувахача эггара лакхагӀа йола моттиг хьаниг хургья? الأنبياء, пайхамараш хургба, والمرسلون, элчанаш хургба, عليهم السلام, Даьла салам-моаршал хилда царна. وأولهم, царех эггара хьалхара вар, سيدنا, вай аьла хинна вола, ونبينا, вай пайхамар хинна вола Мухьаммад хургва, صلى الله عليه وسلم. فإنه في أعلى درجات الجنة, ялсмален чу эггара лакхагӀа йолча метте, лакхагӀа долча даржагахьа хургва из. وصحبة النبي صلى الله عليه وسلم, иштта волаш вола пайхамар, иштта лакхе дарже волаш вола пайхамар, цунца новкъост хилар, في الجنة, ялсмален чу, цунца хьо Дала нийсвар, أعظم صحبة, эггара хозагӀа дола новкъостал из да, эггара хозагӀа дола юхе хьо кхоачаш дола дакъа да пайхамарца цун новкъост волаш, ялсмален чу цунца уллув хилар. إليها يسعى المجتهدون, цу метте кхача гӀерташ, пайхамарца ялсмален чу цун уллув хургболаш къахьийгад дуккха мужтахӀидинаш. Ӏамал ечар, из бахьанца дуккха Ӏамал еш, Ӏамалгахьа совбувлаш хиннаб уж цу пайхамара уллув хургболаш. ТӀаккха мишта кхоачаргда вай цу белха, мишта вӀаштӀехьдаргда из? إن من أهم أسباب مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара уллув хила, пайхамарца ялсмале цхьана хила, ومجالسته في الجنة, цунца мажлис хургйолаш, цунца Ӏохувшаш цхьана хургдолаш, мишта кхоачаргда аьлча, تعزيز محبته صلى الله عليه وسلم في القلب, хьа дега чу пайхамар дукха везар хьа чӀоагӀдер да хьона, из хьа лакхе охадер да хьона. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن رجلا, цхьа къонахчо, سأل النبي, пайхамарга хаьттад, صلى الله عليه وسلم: متى الساعة, къемат ди маца доагӀаргда, يا رسول الله, Даьла элча? قال صلى الله عليه وسلم, элчано аьлар: ما أعددت لها, Ӏа цу къематденна кийчдаьр фуд? Цу къонахчо пайхамар хьехам беш латташ хьачуваьнна, аьлар цо: къемат ди маца доагӀаргда, я РасулаллахӀ? ТӀаккха асхьабаша Ӏоха аьлар цунга, Ӏо ца ховш, цӀаькха а хаьттар цо: متى الساعة يا رسول الله, къемат ди маца доагӀаргда? КхозлагӀа цо хаьттача, элчано цунга аьлар: фуд Ӏа цу къематденна кийчдаьр? Ӏа къематденна кийчдаьр фуд, аьлар цунга пайхамара. ما أعددت لها, фуд Ӏа цунна кийчдаьр? Цо йоах: ما أعددت لها من كثير صلاة ولا صوم ولا صدقة. Дукха марха кийчдаь дац аз, дукха ламаз, дукха сагӀа, дукха къахьегаш хиннавац со, амма бакъда, ولكني أحب الله ورسوله, Даьла дукха везаш ва со, пайхамар дукха везаш ва со, хьо везар кийчдаьд аз, Даьла везар кийчдаьд аз, аьлар цо. Элчано аьлар цунга, صلى الله عليه وسلم: أنت مع من أحببت, хьайна дукха везачарца цхьана хургва хьо. قال أنس, йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: فما فرحنا بشيء بعد الإسلام, исламал тӀехьа цу дийнахьа миссел бусалба дин дац гӀадбаха хиннаб уж, амма бакъда цу дийнахьа из дӀадаьлча, ислам дӀадаьлча, цу хӀаманца миссел гӀадбаха хилацар тхо. فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنك مع من أحببت, хьайна дукха везачарца цхьана хургва хьо, аьнна, пайхамара деш йоах, иштта чӀоагӀа гӀадбаьр тхо. فقد أتى ثوبان رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. пайхамарца йойла, пайхамара асхьабашца, воаш дукха везачарца йойла. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. 1944-ча шера, 1992 году вай байна нах, деррига пайхамара уммат дагалаьца укхаза Ӏохайша, ла илахӀа иллаллахӀ оалаш вай яьккхача, Даьла еза йоаккхача цӀерах баьнна мел, пайхамара пайхамара дезал диллача салаватах баьнна мел, шахӀадат доаладарах, астагӀфируллахӀ оалаш, Даьлера гешт дехар. Яьча Ӏамалах, Ӏибадатах Дала воашта баьнна мел, Ӏалайхиссалату вассалам, Даьлера салот-салам, моаршал хилда цунна, хьалха Даьла элча хинна волча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара, Дала къайле а гуча а тоаяьй цун вай устаза Илисха-Юртарча Хьажийна дера. Даьла элчанах, вай устазах хоттабаьнна ӀобоагӀача цӀенача шайхашта, овлияшта, тӀарикъат даьшта, меттара устазашта белар вай. Даьла ший духьа, Даьла элчанна, вай устаза Хьажийна карагӀолла, цу товр вай цӀи яха болаш болча наха, дерригача пайхамара умматана белар вай. Оаш балара тара оаха белар из, Везан Даьла, из мел царга кхоачаш. Бале бале, бале бахаш, Ӏасбе бале, Ӏасбе бахаш. Балеча, Ӏасбеча беце дарже лакхбаьнна мулке зулба. Я АллахӀ, Везан Даьла, хьа шортта болаш бола къахетам, элчан шапаӀат, устаз беркат, Къуръан, иман, шийх хургва. Царга тхога кхачийта, хьа вазале дола, Везан Даьла, царна тӀа нийсса вошал хьерар. Амин. آمين يا رب. يا أرحم آمين يا الله. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.